sound.
Soundcheck. Final prayer yan. Final prayer na. Ang may kalingap siya. Hello? Hello, sound check. Ilubtaan niya po yung Santo Inchero. Ito pong miyatasan magkantang Tagulele, Kingindong Birhan Maria, magkantata na po. Ng mangisnawang saldak ning Biren Maria lakwas o Diyos akong anak palayawang kong isak, bakit na no'y
Bakit bungsong palsintan ko? King kurus da kapapinako, alakang salang baluko. Lalang mga patiyato, makakayap karing tao. Bapo Ginoo naning biyeko, baslag ning kaladwa ko, basalani metoyato. Bungsong palaywawan ko, meralumdo ngining tuto nunteng salaning sikluban, ekukis nukan lalawan nunteng lupa mong matiman. Bakit dingdong mungeninan, king kurus mo kepakwan. Ginuking Diyos anuan, apuge mo ko ganakan nung miras na kaputdatang. Kitulang kekang balayan, sadyang arian. Talakad tamo po, manalangin tamo. O paming malugod, inglas ampon kamatayan, ing kekang anak, at kekaming Ginoo Yesu Kristo. May palyariya, paulining binang pamikasalaming anting tao. Birian mong mapalyari iti, ban ipasyag ke kami, ampon pasiknangan kami, ban makilaban king karokan at karingbungan naniti, kediking yato. I Kristo iya ing maging dalan, ban apibatan mila ring palpikasala, pamikasala ring dakal. Miyablasan karokan ing karokan. Ing kaligaligan, ning kaligaligan, king alang kapupusan apamagbenganza. Ing lugod na sang Kristo, iya ing maging alimbawami, ban luguran, ang giyang ding ke kaming kasalang. Uling tinubod na ke kami, ing kayang espiritu ning lugod. Iriadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. King lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing badala espiritu. Amen. Dakal pong salamat.
Manatili tamo pong matahimik at dakal pong salamat king kaya kayo pong pamanagon. Deta pong bisang mapis, pumilala mo po, italanta mo po yung keng gamat, ay ang po yung keng bitis. Imbitis na mo po yung tatalanda, etane po lalapitan keng kayang buntok at keng gamat. Pumilata mo po, anting kapugayan, kimbinyan ng sakripisyo, ning kaya katang Ginong Heso Kristo. Salamat po. Iwasan tamo po lumapit kayong kandila, banta alapong mapali at epo matagining kandila.